Exelénsias, senhores membros do Governo, do nono Governo Konstitusionál. Boa tarde. Dala uluk hakarak atu halo ha'u-nia apresiasaun ba nono Governo Konstitusionál, ne'ebé ho esforsu ida, mezmu liuliu husi difikultade, konsege ultrapasa servisu ida, ne'ebé halo kedas lori programa governu nian mai, lori mós orsamentu retifikativu, ne'ebé halo mós alterasaun ba lei rua, i aprezenta mós lei rua ne'ebé importante mós, fó resposta ba programa nono governu nian, i envolve lori tan Orsamentu Jerál do Estadu 2024 nian mai Parlamentu Nasionál, i atu hetan apresiasaun no aprovasaun iha Parlamentu. Ha'u hakarak atu aproveita de'it oportunidade ne'e hodi halo ha'u-nia komentáriu, komentáriu sira ne'ebé mai husi bankada opozisaun sira, ne'ebé koloka kestaun ida. Primeiru, kona-ba ezisténsia da, ou sira koloka kestaun kona-ba orsamentu mai ho ekipa prezidénsia i la potente. Orsamentu debate iha natureza urjénsia ne'e la'ós primeira vez maka nono governu lori mai Parlamentu atu halo debate iha urjénsia. Ita halo de'it ona debate urjénsia Orsamentu Jerál do Estadu i governu sira hotu, inklui mós oitavu governu. I la justifika katak debate urjénsia ne'e maka ba ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu ida. Kestiona mós kona-ba orsamentu ninia alokasaun la reflete polítika. Tuir bankada governu ninia haree, mezmu ho barak dokumentu sira, i Orsamentu Jerál do Estadu 2024 reflete duni i elabora duni ba baze programa governu nian. Hanesan mós ohin, señór Primeiru-Ministru aprezenta katak orsamentu 2024 ne'e hanesan orsamentu baze ba ukun governu ne'e tinan ida oin mai. Katak hodi orsamentu 2024 atu hatuur fila fali dezafius lubuk tinan tebes ida, governu rezolve iha tinan ida-ne'e, hodi fó dalan nia visão ba orsamentu 2025, 26, 27, mai tan bele aloka di'ak liután atu fó resposta ba preokupasaun povu nian, tuir kompromisu governu nian ne'ebé hatuur iha dokumentu programa do governu ba mandatu tinan lima nian. Atu fó mós tan uitoan komentáriu, uitoan kona-ba komentáriu balu dehan orsamentu ida-ne'e loloos tenke halo elaborasaun ne'e ba lei enkuadramentu orsamentál nian. Se la kaer ne'e, orsamentu ne'e la iha papel. Ha'u hanoin atu fó lembra de'it ba señór deputadu sira katak se ita hanoin uitoan karik, ita bele fila fali ba, lee fali, ka konfirma fali dokumentu iha agostu liubá, iha prosesu orsamentu retifikativu, governu aprezenta lei ne'e mai ho nia kapítulu tolu, kapítulu ida trata ba alterasaun Orsamentu Jerál do Estadu 2023, kapítulu ida trata kona-ba alterasaun lei tributária, i kapítulu ida trata kona-ba alterasaun lei enkuadramentu orsamentál. I husi alterasaun ida-ne'e maka fó dalan biban ba governu aprezenta Orsamentu Jerál do Estadu 2024. Atu tan mós ba preokupasaun sira ne'ebé ohin ko'alia kona-ba ema nia dúvidas kona-ba dólar atu mai Timor-Leste ka lae. Husi deklarasaun sira-ne'e hotu, ha'u ohin rona ho atentu uitoan, ha'u la rona deklarasaun ha'u de'it fó. Ha'u rona maka ha'u manusia antigu ninian, ne'ebé ita hanoin ita tinan-tinan sira liubá kotuk. Memang ohin loron ita kontinua bele hanoin ne'e. Maibé, atu hanoin katak, nu'udar bankada ida-ne'e, ho apoiu ba governu, sustenta governu ida-ne'e, atu hanoin katak nafatin iha fiar, konfiansa boot ba governu atu implementa no konkretiza planu sira hotu ne'ebé hatudu iha planu governu, nonu governu konstitusionál nian, inkluindu ida nu'udar prioridade ba governu, mós maka dezenvolvimentu kampu fertilizante rais i lori kedas mai Timor-Leste. Mas ho rona komentáriu sira ohin, ha'u hanoin uitoan, ha'u mós bele fó razaun, katak ita nafatin iha ita-nia konsisténsia hodi la hatene ita defende polítika ida-ne'ebé. Afinál, ita mai defende polítika estranjeiru nian, mak iha Parlamentu Nasionál. I konfirma liután votus nian ba ratifikasaun Tratadu Fronteira Marítima, konfirma liután dehan katak bankada Fretilin ninia pozisaun duni maka atu apoiu lori kedas mai Timor-Leste. Tanba sá, bele konfirma ho deklarasaun sira hodi fó apoiu, defende polítika ne'ebé ema husi estranjeiru mai soe ita-nia rai. Ne'e duni, maka nu'udar bankada apoiu governu, ami hanoin katak sei nafatin kontinua atu lori dezenvolvimentu kedas sira-ne'e mai iha Timor-Leste. Ohin mós kestiona kona-ba estudu viabilidade. Bainhira kuandu ba negosiasaun ba Tratadu Fronteira Marítima nian, ne'e pakote tomak ne'ebé aprezenta mós estudu viabilidade sira ne'ebé timoroan sira halo. Maibé ne'e ami komprende, tanba bankada Fretilin iha dezde prinsípiu, sira iha konsisténsia ida atu la rekoñese estudu viabilidade sira ne'ebé timoroan sira halo. Timoroan sira halo, ne'e la di'ak. Maibé, ita mós tenke rekoñese katak kualkér estudu viabilidade ida iha mundu tomak, mezmu mundu avansadu sira, mós la iha estudu viabilidade ida mak tenke iha rezultadu ne'e 100%. Para atu rekoñese. Saida tan mak estudu viabilidade ba iha setór ida minerais nian. Ne'e tenke halo avaliasaun, hodi tempu ba tempu hodi to'o iha ninia rezultadu ne'ebé di'ak. Maibé ne'e labele sai ida fatór ida desmoraliza governu ida, labele sai ida dezafiu ida, obstákulu ida, atu saka mente governu ida, atu konsistentemente defende ninia polítika ida, atu lori mai Timor-Leste. Hodi deklarasaun sira hanesan ohin, para ha'u de'it deskonfia uitoan, saida mak iha kotuk ne'e. Maibé, ida-ne'e mak ha'u ohin aprezenta katak, ita dala ruma defende polítika saida mak iha Parlamentu Nasionál. I husi hakarak atu lori bankada CNRT nia naran, hato'o katak ami sente, mezmu nu'udar versão foun, sente lamentavel uitoan, mezmu estatutu nu'udar deputadu. Ami hakarak atu ko'alia ne'e ba kualkér líder nasionál ida, uluk iha sétimu governu, doutór Mari mai iha ne'e. Mezmu ami halo krítika, ami-nia intervensaun sira krítika, ami hatene ami-nia estatutu nu'udar deputadu, mas ami sente, ami la iha morál atu halo diskute direta ho líder hanesan doutór Mari. I ohin, iha Parlamentu Nasionál ida, jerasaun foun ida halo diskusaun direta ho líder nasionál ida. Ami komprende katak bankada Fretilin sei la konsidera Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, líder do Partidu CNRT, líder ba nasaun, líder, maibé konfirma katak povu hotu rekoñese movimentu líder. Tanba ne'e, ba ami, sei rezerva defende maun-boot nu'udar líder ba nasaun i I ba ami sei la hatudu atitude ida atu halo diskusaun direta, diskute direta ho kualkér líder nasionál ida perante públiku. I komprende se deputadu, maibé ita mós, ita-nia líder sira, ita nasaun ida. Ida-ne'e mak ha'u hakarak halo, i iha diskusaun, komentáriu ba debate jeneralidade. Karik iha debate espesialidade, iha kita enrikese Orsamentu Jerál do Estadu, ba Estadu. Obrigadu. Exelénsia Primeiru-Ministru ho Relasaun Nasionál, Vise-Primeiru-Ministru, Orsamentu Jerál do Estadu 2024, ho objetivu de demonstrar o interese povu nasionál. Hanesan ita hotu hatene, katak governu rasik mai submete proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2024, ho totál rial 1,25, ne'ebé la inklui fundu rezerva seguransa sosiál. Ita mós hatene katak iha Orsamentu Jerál do Estadu 2023, iha versão rua, orsamentu versão rua, orsamentu. Bainhira halo komparasaun entre OJE 2023 inísiu ho proposta OJE 2024, signifika nonu governu halo redusaun ho ninia persentajen 15%. No bainhira ita kompara fali proposta OJE 2023 ho orsamentu rettifikativu, hanesan ohin ita-nia Primeiru-Ministru hato'o ona katak iha redusaun 8,3%. Iha redusaun ne'ebé signifikante. Husi totál redusaun 8,3 nian, ami nota katak kategoria orsamentál ne'ebé sofre ba redusaun ba pasajen investimentu, kapitál própriu, transferénsias públikas. No kategoria ne'ebé maka hetan aumentu maka presu servisu no kostu kapitál dezenvolvimentu. Ko'alia kona-ba fali ba asuntu foti osan boot husi SDE. Ne'e hatete klaru hela iha lei fundu rekursu. No ha'u hanoin katak ne'e hanesan ohin kolega deputadu sira ko'alia katak la'ós de'it nonu governu maka foti osan boot husi SDE. Ha'u hakarak ita atu halo imajinasaun. Ita dehan katak nonu governu konstitusionál koloka osan boot totál rial 1,95, ne'e ita hatete katak foti osan husi SDE ne'e aas loos. Imajina to'ok, iha orsamentu anteriór sira, iha tinan 2021, foti osan, totál orsamentu ne'e rial 2,03. Iha OJE 2022 nian, foti rial 3,2 bilhões. Iha orsamentu 2023 inísiu, ita foti 2,2 bilhões. Ida-ne'e 1,95 ida nonu governu foti ne'e. Ne'e ita nonook, ita aprova, ita la ko'alia. Halo ne'e halo problema, ita la ita ne'e halo problema, ita mai ko'alia traballu, ita ko'alia, esplikasaun klaru, eles katak, maske foti osan liu husi SDE. No lei ne'e mós hatete katak bainhira foti liu husi SDE ne'ebé, ita bele uza ba investimentu boot, médiu, longu prazu, ne'e. No ha'u mós haree iha programa governu nian, hatudu loloos katak orsamentu ne'e investe, no halo diversifikasaun ekonomia, Ko'alia kona-ba pedidu de urjénsia, ne'e mós prevee iha rezolusaun Parlamentu Nasionál rasik atu urjénsia. Signifika ita la kontra ho direitu. Ne'e pedidu de urjénsia ita la kontra ho Parlamentu. Rezultadu sira, ami haree, hanesan Komisaun C, ne'ebé lidera iha sala plenária. Entaun, mota katak deputadu sira akompaña didi'ak. Pergunta tema ho saida, aparte ho Orsamentu Jerál do Estadu 2024. Ne'ebé ohin loron ita também iha parte urjénsia ne'e, halo ita labele halo. Halo ne'e, agora, lei enkuadramentu orsamentu la lei ne'e, hetan ona alterasaun ba orsamentu ejekutivu hanesan ohin ministru bankada, deputadu partisipa. Entaun, ita halo laran, ita halo laran ne'e, grande depois da agora ita rasik maka aprova orsamentu ejekutivu, altera tiha artigu balu ne'e, ita husu fali, ita konfuzaun, ita tama-tama mai ke mai ke beta fali Orsamentu Jerál Estadu. Ita maka aprova sasán, ita maka konfuzaun. Ita maka apresenta, ita konfuzaun. Katak subsídiu 200 dólares, iha orsamentu 2023, inísiu ne'e, entaun governu la pasa. Ne'ebé la'ós de'it governu mak hasai subsídiu 200 dólares ne'e. Ita ko'alia, ita ko'alia loloos. Ba polítika, ba loloos, ba polítika. Ne'ebé ita-boot sira evalua ba orsamentu, Orsamentu Jerál Estadu 2023, iha governu, iha 19, ne'e subsídiu ne'e hasai. Entaun, halo loos sasán. Ha'u husu, iha kona-ba, iha kona-ba sai, kona-ba partida, muda sasán, ha'u kona-ba. Tanba ita hatene katak, modelu partidu opozisaun, kontra ratifikasaun partidu ne'e, ida-ne'e mak ita dehan katak partida risa, ita dehan katak ita vota kontra polítika identifikasaun ho asa mate, ne'e mak partida risa. Ita vota kontra planu PNDL 2011, 2030, ida-ne'e mak ita trai, ida-ne'e mak ita partida risa. Ne'ebé, ha'u hanoin katak, wainhira governu ita 2012 ne'e, iha 30 governu, hasai hotu ema ne'ebé simpatia ba partidu CNRT, ema sira, ita politiza sasán. Ita ba iha husi maka, ema atu servisu tenke iha sasán ita. Ita politiza sasán. Ita ha'u hanoin katak, vota, muda ba, ema mane, ita-nia, sai husi hak, ita ba, politiza sasán. Ha'u impaktu buat ema loos. Mas ida-ne'e, hanesan reprezenta povu ida buat, ha'u hakarak komenta ba ne'e. Haree fali dekretu-lei númeru 22/2021, iha prosesu akompañamentu ne'ebé barak impaktu ba ezekusaun orsamentu, ne'ebé koloka ba iha Ministériu Estadu sira, ne'ebé ida maka ita-nia Ministériu Finansas rasik, bainhira iha audiénsia, halo esplikasaun kona-ba atrazu iha ezekusaun orsamentu ne'e, halo favór, i haree fali dekretu-lei tanba wainhira lei mak iha Parlamentu, dekretu-lei ne'e jadi ba governu ho Prezidente Repúblika haree fali, atu mós rekomenda ba Ministériu das Finansas, wainhira Orsamentu Jerál do Estadu 2024 aprova, no, Prezidente da Repúblika tenke prepara no aprova i prepara dekretu governu kona-ba ezekusaun orsamentu ne'e, atu nune'e labele fó impaktu ba ezekusaun iha Ministériu hotu, tanba hatene katak tempu ne'e la'o loos. Ami husu mós ba liña ministeriál sira ne'ebé aprova osan boot ba transferénsia polítikas, atu halo mós kontrolu ba, atu nune'e, em termos de númeru de partisipantes, em termos de ezekusaun, ne'ebé mós buat ne'ebé halai. Ha'u hanoin katak, ha'u mós hakarak molok ha'u atu konklui ha'u-nia intervensaun, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun ba Governu Konstitusionál, ba atendimentu durante ita-boot sira-nia tomada de posse to'o ohin loron, bele realiza ona. Hanesan mós ha'u hakarak fó hanoin balu ba ita-boot balu. Ne'ebé mak ohin hatete katak governu ne'e só mai halo, karik tanba durante ne'e deputada ne'e la iha halo, haree sasán sira ne'e, hanesan papél deputada ne'e. Tanba ne'e ha'u hakarak fó hanoin apresiasaun. No, husu ba deputada sira, hanesan ita hatene ona, governu ne'e aprova ona nia programa 5 anos. Governu ne'e mós bele kompleta nia órgaun governu brasileiru. Bele halo orsamentu ejekutivu 2023, ne'ebé inklui ona alterasaun ba lei, ne'ebé ita-boot hatene ona. Liuhusi orsamentu ejekutivu nune'e tau fali ba parte kategoria orsamentária sira ne'ebé kala inexistiente, kapitál, kapitál dezenvolvimentu infraestrutura, ba ita-nia parte ne'e orsamentu ne'ebé mak labele muda, ita-nia parte ne'e. Inklui mós tau fali ba parte prosesu ba ita, ou transferénsia ba osan husi kategoria ida ba kategoria seluk, labele aas, duké hanesan orsamentu sira ne'ebé ita governu bele halo transferénsia ba ita 100% konforme hakarak maksud. Iha orsamentu privadu, iha orsamentu privadu, ne'ebé halo ba ita. Governu ita-nia mós kompleta ona prosesu tomak tempu ba, habeer ba, governu ne'ebé realiza eleisaun sira primeiru de segundu volta. Organiza mós programa pasaporte ne'ebé mak problema naran governu rezolve. No buat barak tan, organiza ha'u primeiru kali, ha'u sila, tanba ne'e, ha'u dala ida tan ba governu, ha'u espera katak ita-boot sira bele realiza orsamentu ne'ebé mak aprova. Muito obrigada, senhor presidente. Tuir mai, señór deputadu Teófilo Soares. Obrigadu, Prezidente. Prezidente, agradeço ao Primeiro-Ministru, Vice-Primeiro-Ministru, colegas distintos deputados, províncias e povo também. Ha'u akompaña kona-ba intervensaun husi Exelénsia Primeiro-Ministru i Governu, ba Governu Nasionál. Ha'u aprende buat ida rua husi Exelénsia Primeiru-Ministru nia intervensaun. Depois, ha'u aprende ohin ba tema sentrál, construindo uma ponte para amanhã. Ida-ne'e, atu bá konstrui ponte husi. Atu bá konstrui ponte husi Dili ba iha Same, ba liba ba província. Ya. Maibé, portugés ne'e ha'u sei buka disionáriu para lori ba frente. Segundu, ha'u mós aprende lian ba lian lain. Ida-ne'e mak hanesan, agora ita tenke sabe kuat. Loos, lian ba lian lain sira ba ke boi tiru. Ne'e iha programa nonu governu. Ha'u haree katak ne'e ba, ha'u agradese diretu estaba nonu governu valoriza ke boi tiru. Ina kama, pa boi tiru. Era tempu uitoan. Sala-sala, tempu uitoan, husi be 50 dólar, iha sa'e ba 100 dólar. Sala-sala. Ne'e inan-aman sira lori ba, avó sira, imi lori ba, ba, sira, uitoan. Ida-ne'e segundu. I terseiru, ha'u akompaña kolega barak. Iha uma, reprezentante. Ha'u nota hanesan ne'e, ita agora ita-nia hakarak, ba hanesan governu ba sira ita halo ita-nia hakarak. Ita-nia hakarak. Katak, Primeiru-Ministru ba membru governu sira, kuandu dehan ba dezainu ida, kuandu orsamentu ida, jadi tau tiha ba iha rai, halo tuir ne'e kan, jadi ema kan, jadi ba ne'e. Ida-ne'e mak ha'u uitoan. Mai, problema mai ba ha'u iha lewat orsamentu ita governu ne'e duni. Governu halo tiha orsamentu. Eta, mai disiplina la iha ona, ami ne'e baru kara ho proposta iha sala ida-ne'e. Ida-ne'e maka sai fali hanesan istória, atu aplika fali para governu da sia halo tuir fali ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u bingung. Ida-ne'e ha'u estuda hotu ka hetan. Terseiru, ha'u atu aprende hanesan ne'e. Ona balu-balu, deve katak proposta OCE ida-ne'e, oportunizmu sira mak sei aproveita. Ha'u atu, oportunizmu loloos kan. Nah, barang kau. Hanesan apa, husi, ita koba malu. Projetu sesta bázika, ita koba malu. Ita aproveita hotu. Oke, baik. Nah, ita punya oportunizmu ne'e karik. Sin. Jadi, buat pasal apa? Ya, baik. Sama kan nanti hanesan ne'e. orsamentu. Maibé, ha'u mós hakarak fó hanoin katak, entaun ne'e, ita suru ba ita, ita han hotu tiha, para suru ba. Labele, ita seidauk han hotu, ita bá suru tan, seidauk han labele. Ne'e mak akontese hanesan kuandu ita tama governu ne'e hanesan ne'e. Ministru sira sai tipu. Mai ne'e, ministru sira konta, konta, depois anúnsiu. Aseita, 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 aseita. Oh, ami hakarak hanesan ne'e, señór Primeiru-Ministru. Ami rona tiha, ami hakarak rona ba governu. Memang governu tenke halo tiha ami-nian. Maibé ami sente labele. Hanesan ne'e mak edukasaun apoiu projetu komunitáriu. Para orienta essa públika. Leva a construção. Se que não, sabe que tá bem, a capital de Londrina. Mas para tal, ela para executa lá, mais fácil que o presidente, e a bebê señór Primeiru-Ministru. Tá? Oke, balu, kala hotu ona. Balu inaugura maka be, doni taka ba taka, ami ba hande ba. Koitadu. Halo sala ualu, halo sala sia, terus inaugura be, halo sala ualu. Sala ida la'o. Ami hakarak, ami hakarak para señór Primeiru-Ministru, memang governu, kasihan, halo tuir ita ne'e. Maibé, ata ona ha'u ba i, ha'u ba husu, ba ha'u, sira, tapi halo tuir, sai ita ba ami. Oke, tanba ami hatene saida ami ko'alia, ami hatene saida ami halo. Jadi, señór Primeiru-Ministru, ha'u hakarak fó hanoin hanesan ne'e. Tanba, ami mós, ami sala tiha. I ha'u apresia, ha'u-nia kolega deputadu husi bankada KHUNTO, deputadu husi bankada. Ha'u apresia ha'u-nia hanoin balu. Katak, ida-ne'e, governu nasionál nia orsamentu primeiru foin lori mai. Foin mai diskute. Sira mai eskuta, mai diskute, ita diskute. Sira mai eskuta, vamos ver se vai reivindikativu. Foin mai ita husu. Ah, ida-ne'e mak loos. Ah, ida-ne'e, mas ita ezije ida-ne'e la susesu, ida-ne'e la benefísiu, ida-ne'e falla, ida-ne'e falla. Ida-ne'e la benefísiu, ida-ne'e falla, ida-ne'e la susesu, ida-ne'e. Itu dah, ita usa ida-ne'e. Itu ida-ne'e, Ne'ebé, husi governu lalais, aprova tiha, eskuta lai, jamais foi reivindikativu, husu tan, foin ita husu. Agora, sá mak deputadu husi governu. Ida-ne'e maka, ida-ne'e maka. Sá maka kontribui ideia ba iha, ba iha, ida-ne'e, ida-ne'e, sá ideia. Ida-ne'e la, ami hakarak katak, Primeiru-Ministru tenke hatene katak la susesu persentajen hira, la susesu tanba sá. Ne'ebé ami hatene Primeiru-Ministru atu responde ba sira ba ami. Ne'ebé, iha, buat saida maka, sono governu hanesan ne'e, iha monu rai malu. Ita hatene monu rai malu, kan? Ha'u hatene katak ita-nia komentáriu, komentáriu rai malu. Povu mai iha fatin. Bele, ita-nia povu iha fatin, ita povu, ita sira maka hanesan halo komentáriu. Se povu iha, ita haree lai, ne'e primeiru orsamentu jerál Estadu ba nonu governu, orsamentu 2024. Vai debate, aprova, vai ezekuta, vai, Wow. Bom dia. Obrigada pela oportunidade. Ami, boa tarde, com respeito à senhora Presidente do Parlamento Nacional e composição da mesa, no mós ministrus deputadus sira hotu, i ha'u respeita a Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, no mós membrus governu sira hotu, i ha'u respeita mós ba audiénsia tomak, ba povu doben Timor-Leste, ne'ebé mak oras ne'e daudaun akompaña hela debate Orsamentu Jerál Estadu 2024, iha Rádiu Televizaun Timor-Leste, no mós Rádiu Parlamentu Nasionál. Uluknanain ha'u hakarak hato'o katak Orsamentu Jerál Estadu 2024 preenxe rekizitus enkuadramentu konstitusionais, regimentais i legais. Ita maka relatóriu komisaun C ne'ebé mak ohin nadehan. I ohin nadehan, kolega deputadu sira balu orsamentu ne'e mai iha parágrafu 5. I ha'u hakarak dehan katak orsamentu mai iha parágrafu 5, tanba ita mós apoia tama iha situasaun duodésimu iha inísiu 2024. Tanba ne'e, ho orsamentu parágrafu 5, la'ós akontese de'it iha nonu governu konstitusionál, maibé akontese mós iha oitavu governu. I talvés, anu mós programa ida mai urjente, urjente, urjente. To'o anu mós iha katak governu urjente. Tuir fali mai, ko'alia kona-ba programa nonu governu konstitusionál. Ita hotu tenke tau hanoin, no mós hatene katak programa nonu governu konstitusionál ba 5 anos nian. Ho liga ba Orsamentu Jerál Estadu 2024, sinkroniza malu hela. Ita tenke hanoin mós katak programa 5 anos tenke hato'o mai anuál ho Orsamentu Jerál Estadu. Ho Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé iha 2024 nian. I talvés ita haluha tiha katak programa sira tenke mai implementa la ida. Ita hatene programa governu nian, i Orsamentu Jerál Estadu, dokumentu ne'ebé ita sira. Iha ne'ebá iha ninia output, iha ninia outcome, ne'ebé maka médiu prazu, longu prazu. Ita la lori ita hanoin katak programa ne'e 5 anos tenke hato'o mai kada anuál. Ne'e maka estratéjia ne'ebé maka iha nonu governu nian. Iha parte seluk ita ko'alia katak asuntu sosiais orsamentu ki'ik tebes. Maluk deputadu sira, haree fila fali orsamentu, diferensa entre orsamentu 2023 ho 2024. Orsamentu 2024, ne'ebé mak 1.9 milhões. Ida-ne'e hatudu katak klaru tenke halo redusaun iha setór balu, iha ministériu balu. I inklui hanesan iha asuntu sosiais. Ita foti kona-ba kestaun kona-ba desnutrisaun ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste, persentajen 47%. Ita labele haree iha unidade ida ne'ebé mak iha ministru koordenadór asuntu sosiais, maibé ita mós presiza haree ba iha ministériu seluk ne'ebé mak tau prioridade ba iha asuntu nutrisaun. Ezemplu, Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, no mós ho Gabinete Prezidente RDTL. Iha ne'ebá tau mós asuntu nutrisaun. Ne'e dehan saida? Ida-ne'e mak dehan katak dalan ida, maibé objetivu ida atu halo redusaun ba iha desnutrisaun iha Timor-Leste. Ita haree 300 mil ne'ebé mak iha unidade asaun kombate nutrisaun, ita foti ida-ne'e sai hanesan problema. Unidade ida-ne'e atu organiza, halo koordenasaun, oinsá para servisu integradu ne'e la'o di'ak, ho podér ne'ebé mak konsentra iha Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais nian. I tuir fali mai, ha'u mós haree kona-ba subsídiu Bolsa de Mãe. Ha'u haree subsídiu Bolsa de Mãe ne'e 14 governu konstitusionál. I foin akontese aumenta tan iha 2020, 2021, 2022, 21, 2021, 2022, 2023, Bolsa da Mãe Gerasaun. Povu doben Timor-Leste. Bolsa da Mãe Gerasaun Povu, tempu ne'ebá, bankada CDRP rejeita, ho razaun tanba saida, prátika universál, feto ne'ebé isin-rua ne'e direitu atu bele bá simu osan ida-ne'e, simu subsídiu ne'e, tanba lei la dala. Ho razaun ne'e hotu, maka ami tempu ne'ebá rejeita. I ami apoiu, ha'u apoiu governu ida-ne'e, nonu governu konstitusionál, hodi muda fila fali mai iha Bolsa da Mãe kondisionál, tanba iha kritéria. Sé mak bele merese atu simu Bolsa da Mãe kondisionál. Ida-ne'e mak ema dehan ita fó ba duni orsamentu. Tuirmai iha asuntu tribunál. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, bazeia ba lei ne'ebé aprova iha 2017, governu mós tenke kumpre kona-ba depois de tinan 5 implementasaun lei refere, governu tenke halo avaliasaun atu haree kona-ba saida mak lei hatete i kusmai tenke ho dignidade. Atu kontinua ka lae ba implementasaun refere. Ho nune'e ha'u apoia kona-ba iha nonu governu konstitusionál ne'ebé mak sei halo reforma ba iha justisa. Tanba razaun ida ha'u haree katak durante ne'e setór tribunál la iha auditoria ba servisu tribunál nian. Iha 2022, aloka orsamentu atu halo auditoria ba iha tribunál, na realidade la implementa. Tanba ne'e, apoiu ba nonu governu konstitusionál nia programa atu loke auditoria mós ba iha setór tribunál. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u mós hakarak nu'udar deputada bankada CNRT, ha'u hakarak atu defende mós ba nonu governu konstitusionál ne'ebé mak bainhira lori programa governu, nonu governu konstitusionál nian, mai aprezenta iha Parlamentu Nasionál, iha tempu ne'ebá, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hatete katak nonu governu konstitusionál sei loke auditoria ba programa Fundu Covid, sesta bázika no uma free flight. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ami hein nia rezultadu. Ho nune'e povu hotu, povu Timor-Leste, atu bele hatene katak sé loos mak finaliza programa Estadu. Obrigada. Boa tarde, señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, ba vise, señór Primeiru-Ministru, señór Thomas, kolegas deputadus i deputadas, maluk oan-mãe sira, no mós maluk sira ne'ebé mak sintoniza iha rádiu televizaun. Señór Primeiru-Ministru, ita-nia papél iha minutu 1.29, nia fali kolega falta, tanba nia fali kolega. Señór Primeiru-Ministru, ha'u hanoin kolega polítika ne'e, maibé ha'u só reforsa ha'u-nia maluk ne'ebé mak ohin hato'o ona ha'u-nia sorin, ami-nia espíritu malu, ami-nia di'ak tanba tema ne'ebé mak governu bele hala'o dezenvolvimentu ba Opozisaun, ami opozisaun, ami krítika. Maibé ba ha'u opozisaun, opozisaun, ami tanba ha'u partidu foun. Ha'u bele, señór Primeiru-Ministru, ha'u haree ba amigu, haree, haree. Hanesan tema no kuadru PDI nian, hakarak aproveita tempu ida-ne'e hodi halo ha'u-nia autokrítika ba ha'u-nia an rasik. Karik hotu ruma la monu ita, ita hotu nia buka tilu. Audiénsia tomak iha fatin ne'e bele ki'ik. No rona na'in sira hotu iha uma bele rona no ki'ik. Ha'u-nia autokrítika. Ha'u estúpida, maibé ha'u la hatudu ha'u-nia estupidez. Respeita nafatin regras demokrátikas, Estadu de Direitu Demokrátiku ida hatudu, la'o tuir nafatin normas sira-ne'e. Karik ida-ne'e mak ita hanaran reforma no rekonstrusaun orden demokrátiku. Ha'u fila ba uma mosu hetan vizitasaun husi família, kamaradas, oan sira ho ha'u-nia tian ida uluk profesora naran Vitória Rangel, kona mai ha'u iha proposta. Ba espresaun husi ha'u-nia inan Dorotea Rangel, ba ha'u-nia aman Romário Bayuli, karik Exelénsia Primeiru-Ministru koñese, dehan nune'e: Rekursu ba prepoténsia ka uzu de forsa ne'e hatudu ita-nia kovarde. Tanba buka atu asesu husi realidade kontraditória ida, maibé hasoru problema ruma. Hatudu ita-nia frakeza, ita-nia meskinez, atu sustenta ita-nia ideia no argumentasaun hodi releva fatus no evidénsias ruma. Uzu de forsa hatudu katak maske ita mane igual, maibé ita la ekilibra, porke sira-ne'e ita ne'ebé ne'e lori hela no forsa soberanu halo ita-nia husi realidade. Exelénsia, povu labele tomak. Nune'e, em resumo, hatudu katak ita inkapás no hateke naroman sabedoria nian atu debate ema ne'ebé oin. Arbitral hatudu ita-nia inseguransa ba argumentus atu debate no kontra-argumentus husi ita-nia adversáriu sira. Ha'u-nia respeita, Señora Prezidente. Ha'u sita lia oan balu husi Grande Arroio ba RTL saudozu Prezidente Nicolau José Lobato nian dehan nune'e: Somos um povo pequeno, fraco e indefeso, mas sabemos e podemos vencer. Analojikamente, ha'u dehan ba ha'u-nia an, ha'u ne'e ida, labele luta ho elefante ida, maibé ha'u hatene oinsá atu bá sobu elefante ne'e. Nia fila maka ha'u-nia alvu, ohin tomak nia hakilar tanba moras i lakon kontrolu ne'e no desnorteadu. Ha'u atu dehan ida-ne'e ba krítika sira-ne'e ba iha tanba ohin ko'alia kona-ba lian ba lian lae. Se lian bankada Fretilin nian, partidu nian, lian ne'e lae ona para mai se partidu hakilar. Ko'alia boot loos de Estadu. Tanba ne'e ha'u triste hasoru ita-nia lideransa ida, hatudu mai ha'u, ko'alia mai ha'u, ko'alia pésimu, estrutura partidu nian, katak ha'u estúpida no bete. Ida-ne'e, ha'u sente dehan katak, não devia, Señór Primeiru-Ministru devia. Tanba ohin, iha regras regimentais artigu 60, Obrigadu, ha'u pontu de orden, atu respeita, simu autokrítika sira-ne'e hotu, maibé atu fó lembra de'it ita-nia Parlamentu Nasionál, katak liafuan estúpida, la'ós mak foin primeira vez, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hasai ba deputadu ida-ne'e. Maibé, iha kinta lejizlatura, deputada ida mós, husi bankada CNRT, hetan tratamentu liafuan estúpida mós, hosi deputadu iha Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e mak ha'u hakarak fó lembra ba ita, hodi hanoin de'it katak ha'u nafatin tau ha'u-nia an nu'udar labarik ida jerasaun foun, mezmu ha'u ezerse estatutu nu'udar deputadu ne'e, mas com todo respeito, líder é líder. Obrigadu. Distintu deputadu tenke distinta atitude distinta. Para ita evita situasaun ne'e. Ne'ebé, é inadmisível loos, situasaun de deskontrolu. Portantu, ita tenke jaga ita-nia liafuan, para ita mós bele respeita malu, kalau ita tahu. Se ita riwai, sama akontese Parlamentu em agosto. Liafuan piór ne'e ha'u sei hasai depois de deklarasaun finál globál, por volta ke ha'u sei hasai, ke karta ida. Ne'ebé, ita husik ikus, oportunidade para kontra, ha'u sei fó intervensaun sira to'o mai. Señora Deputada Veneranda Lemos. Obrigada, señora Prezidente do Parlamentu Nasionál. Ha'u hakarak intervensaun. Obrigada, señora Prezidente. Obrigada ba komponente intervensaun, Sua Exelénsia, señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, kolegas deputadu sira hotu, membrus do governu, husi nonu governu konstitusionál, audiénsia tomak, média, povu doben Timor-Leste. Antes atu halo ha'u-nia intervensaun, ha'u hakarak, tanba sesaun ne'ebé akontese, ha'u mós vítima ida, mas ha'u la haree sériu, tanba ita agora iha ambiente ida de'it. Mas ha'u-nia maluk balu, ha'u hanoin balu, ha'u mós hakarak repete, saida mak ha'u-nia kolega deputadu testemuña, katak liafuan estúpida ne'e la'ós foin mak akontese. Akontese dala ida, mós ba ha'u duni,